Kopilo chehi ke? Chehi ne. Hello everyone, welcome or welcome back to my new vlogs again. I hope nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ningthelo. Pini akimi a-vlogs along nanglitum kadokave aphan seme welcome lo, tangte pini a-vlogs le pangchengpon lonang. Pini thu ke arve kejang ong, mane ahok ta damno, hadak aphrang mane arve kejang lok. Amat ne non anta sat ta junjelang, lasi hem along kakhir ta ave. La sangpi aphansi kakhir panam damthong, panam damtoi chonghong bomlo, la pilone de ho. Pilone nangbon chonlo yo. Sangpi aphan dukan toi pame mat kachedam thunang ane methang. Belek dukan damlo. Na dukan noi dam eh. Amat koson noi hang dam hadak. Coconut puff phadunlo kedam eh ha, Vive dukan Baking Delight along dam mo puma damdedet. Methang chedam thunang koklo. Je, van-etlo non ke. Sa jun dampo hem. Lychee yo, season pen ne ke pini ke cholong chengpo. Nepo si van. Oh, lake nepo. Chonang de. Jo, nijirpi. Birti ke lake ho, komatlo birti pu nang-arjuver titi yo, lahelo birti ke. YouTube along baba, komatlo birti ke pu nang-arjuver titi. La yo birti bepi ke. Lychee party. Lychee ke choloklo yo. Chepaduk sop sop de latum ya. Ingtang. Angbong, angbong. Bara sang atok yo penap. Keponji aphan ta. Ha, dak ponpo. Nepei yo sok kangrap lok sok kali sang. Dak yo long pen ketok si noi kangrap. Bara sang ta. Penap program aphan. Oh my. Oi. इधर देखो तो। Ah. Labang ke jo rit pen kevan athenglo yo. Non abang ke hem pasun nangpo. Oh, oh, oh. Pai un an. Nongve ke netum hem ke jo ekdom sangpi si han an tun de, pi han sangpi. Alu pen kim bhaji. Along paklang thante. Wah, tu thek o hem ke la, labai kopilo yo. Le. Tara pen dali. Wah, thek-olo de na. Ne ong sopilo lake, rengka. Amehang chepame sopilo chehi ke. Chehi ne. Chepali ri se. Langmesenlo, langmesenlo choklo. Langme apo ma nanglitum la, ne la, ne face wash jet pen lang ino ne mahang glow pingan po. Mekjangpo pulo yo, nongve ke chechar ta netum alongsi mek nangjangdun ni tha. Arji langme-olo ma yo. Me-olo ma. Face wash chikri-olo ke. Langme chet nang nanglo bo. Hello everyone, good morning. Chechar me kejang loklo yo. Non apor 4 avelang bo, ko-an baji lo lang paklang tha. 3:55. Non apor adap 3:55 lo jo. Netum non anta mekjangjilang, mekjang thekthedet. Amat an kangchir so ta kali. Nangtum chinilo dei ne ke foodie. An kangchir so ta kali banghini amat jo. Fried rice chibonai non kechopo pulo. La chotet si mekjangpo penap ko-an baji tong thuri ne. Thuri ne pinlo. Sok kachoponji tho pi hem dampo mati. Sok kachoponji lasi netum sok kilo dolo. Dampo ma. Bye bye. Nangthan un-edetlo dei. Ne ong asopilo lake, atumi a-vlogs along nanglitum theklongji, netum banghini rit dam rapet abang hedi. Atumi dik pen abang lasi pini abang ke hem kachedamlo tho. Thon un-edetlo yo, ora birti si thondunlo. Hello everyone, please pray for Sar Chechar, Sar Chechar aphu keso lo, yo non ta bang keso so ta kali. Lasi ne viewers atum do-an seme Chechar aphan arnam ardom pitha, arjume hang pitha, aphu keso pen keme dapji aphan. Smile nangpi dei nang chutha ta. Anta chu-un-e pin yo non la, birti si bonai pi. Dut pen. Hello viewers, thank you nanglitum aphan chorolo neli video Kecheng pen kejut an nangkelangdun apot lapen nangkesupport dunver apot. Akaprek ke video along le chetongthulonang. Bye bye.